Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 12. Gonne puso ya magodimo e tshwana le motho yo e leng mong wa ntlo, yo phaketseng a ya go thapela tshimo ya gagwe ya moweine badiri. Ya re a sena go dumalana le badiri ka ranta e le nngwe ka letsatsi, a ba romela kwa tshimong ya gagwe ya moweine. Ya re a tswa, e ka nna ka nako ya borobongwe, a fitlhela ba bangwe ba eme mo patlelong, ba sa dire sepe. Le bone a ba raya re, le lona yang kwa tshimong ya moweine, mme se se siameng ke tla se lo naya. Mme baya, a tswa gape, e ka nna ka nako ya motshegare le ya boraro. A dira fela jalo. Ya re ka nna nako ya botlhano a tswa a fitlhela ba bangwe ba eme fela. A ba raya a re, lo emetseng fano letsatsi lotlhe lo sa dire sepe. Ba mo fetola ba re, ke ka gonne ga gona ope yo re thapileng. A ba raya a re, le lona yang kwa tshimong ya moweine, mme se se tshwanetseng lo tla se bona. Ya re go le maitsiboa, morena wa tshimo ya moweine a raya motlameledi wa gagwe a re, bitsa badiri, o ba amogedise dituelo tsa bone, o simolole ka ba morago, o fetse ka ba ntlha. Ya re go tla ba nako e ka nnang ya botlhano, mongwe le mongwe a amogela ranta e le nngwe. Ya re ba ntlha ba tla, ba itlhoma gore ba tla amogela bogolo. Mme le bone mongwe le mongwe a amogela ranta e le nngwe. Ya re ba e amogela, ba ngongoregela mong wa ntlo, ba re, bao ba morago ba dirile nako e le nngwe fela. Mme o ba lekantse le rona, ba re itshoketseng letsapa la letsatsi le mogote. Ene a fetola mongwe wa bone a re, tsala, ga ke go siamololele. A ga wa dumalana le nna ka ranta e le nngwe. Tsaya se e leng sa gago, o tsamaye. Ke rata go naya yo wa morago fela jaaka ke go neile. A ga ke a letlelelwa go dira se ke se ratang ka tsame. A kampo leitlho la gago le busula ka ke le molemo. Ka mokgwa o jalo, ba morago ba tla nna ba ntlha, le ba ntlha ba morago. Gonne ba ba biditsweng ba bantsi, mme ba ba tlhaotsweng ga ba banene. E rile Jesu a rata go ya kwa Jerusalema, a tsaya barutwa ba ba 12 ba le bosi. Mme ya re ba le mo tseleng, a ba raya a re, bonang, re tlhatlogela kwa Jerusalema, mme Morwa wa Motho o tla neelwa baperesiti ba bagolo le baitsi dikwalo, mme ba tla mo atlholela loso. Ba tla mo neela baheitane go sotlwa le go seolwa le go bapolwa. Mme o tla tsosiwa ka letsatsi la boraro. Ke fa go tla go ene mmabomorwa Sebetio a na le bomorwawe. A mo obamela, a mo kopa sengwe. Jesu a mmotsa a re, o batlang? A mo araba a re, bua gore bomorwake ba babedi ba go tsenye gare. Mongwe a dule ka fa letsogong la gago le le jang, yo mongwe ka fa go la molema mo pusong ya gago. Jesu a fetola re, ga lo itse se lo se kopang. A lo nonofile go nwa senwelo se ke yang go senwa le go kolobediwa ka kolobetso e ke yang go kolobediwa ka yona.
ba mo raya ba re, "Re nonofile." A ba ra re, "Fa e le senwelo sa me, lo tla senwa, le kolobetso e ke yang go kolobediwa ka yona, lo tla kolobediwa ka yona. Mme go nna ka fa letsogong la me le le jang, le ka fa go la molema, ga se ga me go go naya. Go tla newa bone ba ba go baakanyeditsweng ke Rre." Ya re ba ba 10 ba utlwa, ba gakalela bakaulengwe ba babedi bao. Mme Jesu a ba bitsa, a ba raya re, "Lo itse gore balaodi ba merafe ba e busa, le ba bagolo ba e laola ka thata. Mo go lona ga go ne go nna jalo, mme yo o ratang go nna mogolo mo go lona a nne modiredi wa lona, le gona yo o ratang go nna wa ntlha mo go lona a nne motlhanka wa lona, fela jaaka Morwa Motho a sa tla go direlwa, mme le go direla le go neela botshelo jwa gagwe losong go nna kgololo ya ba bantsi." E rile ba tswa mo Jeriko, bontsi jo bogolo jwa batho jwa mosala morago, mme difofu di le 2 tsa bo di ntse fa tseleng. Ya re di utlwa gore Jesu o a feta, tsa goa tsa re, "Morena, re utlwele botlhoko wena morwa Dafita." Foo batho ba ba kgalemela gore ba didimale, mme ba goa bogolo ba re, "Morena, re utlwele botlhoko wena morwa Dafita." Jesu a ema, a ba bitsa a re, "Lo rata ka lo direla eng?" Ba mo raya ba re, "Morena, a matlho a rona a foufololwe." Jesu a tlhomoga pelo, a ama matlho a bone, ba kofa ba bona, ba be ba mo sala morago.